Чолӧм, нартъяс, талун ме, Генрих Немчинов, тіянлы висьтала прогноз погодысӧ. Саратовысь медводдза джынйӧ шӧркодь температураыс войвывса районъясын 10 градусысь ылӧджык эз и лэччыв. Лунвыв районъясын вӧлі пӧсьджык. Уна сиктын шор визувтӧмӧн зэрис. Кӧнкӧ ставсӧ косьтіс. Ижмаын, например, войдарлун лунбыд зэрӧма. Миян Кычкарын только талун войнас и зэрис. Зэрыс ёна оз тырмы Мылдін, Чилимдін, Княжпогостын да Интаын. Саратовысьлӧн нормаысь 5–10 процент сӧмын и зэрӧма. Унджык районъясын 20–50 процент нормасьыс. Ухтаын нормасӧ тыртӧма. Локтан вежоннас кӧсйӧны и зэр, и шонді. Лым кӧ оз isi. Выльлунӧ республика пасьтала воас пӧсь, 30 градус. Бур, мый абу 40. Воторникӧ кӧсйӧны зэръяс, кӧнкӧ на и гымалас. Лэдзсӧ кӧть виас. Середасянь республикаын кӧйдӧдас. 12–17 градус сӧмын и лоас. Сы вӧсна ме и запаситчи шапкаясӧн. Менам тӧдсаяс «Югыд Арт» зэв бур да шоныд шапкаяс вурӧны, советуйта. Зэв ыджыд аттьӧ видзӧдӧмысь.